Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 23, a neu 23 pan 26 ciang. Mihoih a kineihkhem Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh lenmui, lothang le nanante sawmah khat na piak uh hangin, thuman thukhenna, midangte hehpihna, gamtat phate ahi a thupizaw thute na tang kei uh hi. A dangte tang loin om tuan loin, hihte zong na tang ding uh a kilawm ahi hi. No mittaw lamhilhte aw, note in thovai om loh nadingin tui na khaih uh hangin, kalaotte na nawmvalh uh hi. Mihoih a kineihkhem no Lai Siangtho siamte le Pharisee-te aw, gimna na thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh note in haih le kuangte a puatham na silsiang uh hangin, a sunglam duhgawhna le huaihamnate tawh a kidim hi. Mittaw Pharisee-te aw, haih le kuangte a sian nadingin a sunglam silsiang masa un, tua hileh a pualam zong siang thei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.